Kamni yow ber tu sumrit. Yow tæ phiang so sa khadiak. Chet kani la 1 kynta roh, dep tæ yow wai ka mo. Kattæ hi wai ka, ru em wai ka itne. Tæ yow wai ka, yow pait kamnu ka mo. Oh, wala. Yow mira. Yow mira. Oh, good. Tora yow chandur ki sa di miat ne. U chira am tun ne yow chandur di miat. Hello everyone, welcome back to my channel. Tæ ini wan di u phi nong ini to ini da khaw yow i da Bangladesh mo wa em wa pha i pa yua. Da bi tæ ini em i ar jait ini da kha, bi tai da po elis, tæ ni na wan hajrong yow phi tu, ni wa abe ni chitol mo, chitol na pyrtuit yow. Ni da kha, tæ yow pynkhut yow ka, yow yi yow ka, tæ sñiawbha pait ini video, ham skip re. Wa ar em tip sap ha u edit tæ nga tæ yow waroh yow bang bait tæ rukom ar yow bang bait tæ i ba hapoh ni video mo. Tæ phi le I hope that everyone like it and then please ham dam u like, u share, u subscribe, tæ ham skip re, pait bait ha du kut, tæ le next tæ phi pait le i ka le hoi. Dep tæ tem ini, yow phi ni dam a be kani chitol, dep tæ. Man tæ po a ka, tæ yow sdie kani, tæ ni tæ chet, yow chet sdie ka, tæ yow chet masala ka, chet sboh kam tu. Tæ pia tæ ni elis wan yow steam ka, tæ myntu yow pynyoo phi recipe yong nga da kha elis. U best ha tæ recipe, i favorite hai, i waroh i bang hai, tæ nostalgia hai, man bam i ya le. To i ki don dang khnai. Jo ya bam pa i mo to da kha, tæ dang yong rim tæ di song hasla. Dep tæ tem, kattæ lem tæ hi, tæ song hasla la daw mo, tæ i nga na sui song waroh. Tæ nga phi yow i kamnu rukom chet kani. Tæ ham dam pait ani video ha du kut ya phi yow mo kamnu chet ka tæ phi le follow ki tæ recipe. Ya phi sñiaw bang ha. Chitol yow khleh ka, yow sdie ka. Tu wan yow chet ni mustard. Ni yow sdie chwai ka. Dep tæ. Chet masala wan ya no. Chet sboh wan ya no, wan three ni. See, this one big piece is for Wamitri. Ya, go. Yow chet kani da kha ilis mo, yow chet Bengali style ka. Yow best ha tæ recipe se. Tæ myntu yow dini. Da kha ilis. Oi, mustard seed yow pynyoo phi. Ingredients u use mo, u sying, uni cashew nuts, yow. Cashew nuts uni. Tæ u sun, tæ coconut, sumrit, tæ uni na wan, u mustard seed uni. Mustard seed uni, em u yong u stem mo. U sying tyrso, u yong u stem mix uni. U sying tyrso u mo uni. Tæ ini, ni yow grind ki waroh. Tæ ini tiar iwa suk sdaw yoh cha yaw mo. Tæ itu i bru em yaw cha chnong ki le. Tæ ye bait phi lai ino ino i main market yong i chnong i thaw phi mo. Tæ manda kylli phi ong phi e u chait kyrso, e u cashew nuts ne, tæ waroh yoh phi lai phi cha dukan heh kamtu, dukan mulberry, dukan rchon kamtu. Tæ waroh i thaw, waroh ini tiar u yoh phi ki, tæ aram sa jang u yoh ini tiar mo. Tæ ma kwah phi pyrchang kani recipe le, tæ yoh phi suk u se tiar sa. Dep tæ uni cashew nuts. Tæ u syiem ar. Dep tæ u sumrit. Tæ ini, tæ u grind kini se, katæ. Ini u grind ya, dep tæ wi. Yummy. Tæ yow ada kani dakha, da dep marinate yow. Chyrmit wow bloh. Tæ hani kchu sla yow. Ni kchu siang i ka du sla. Nu kchu ma. Nu kchu, kchu momo. Siang kani sla. Tæ yow chat ki ni se. Pla ya tu yow steam ki tu. Kamtu. Steam ki tu waroh. Steam de. Tu. Ni yow steam ki kam ni yow. Ni sla la daus. Tu yow steam ki yow. Kamni yow bera tu sumrit. Dep tæ phiang so sa khadia. Ni da hi da jrong mo, mlin ya tun ki ni nong, tæ tun ki kat tæ se. To le pynyoh ni jrong. Tu. Chat kani la 1 kynta haroh, dep tæ yow wai ka mo. Katæ hi wai ka, ru em wai ka itne. Tæ yow wai ka, yow pait kamnu ka mo. Oh, wala. Sbiat chipor i ka. Bi ha ko. Ma ka phi sñiaw tæ sa bang ha se. Tæ yow. Tæ chat ka. Sbiat da hoi ko. Tæ ni wan na si dakha sitol ni mo, tæ ni wa sdiah o. Tæ da dep chat masala, chat sboh ka. Tæ tang ar em leh video mo ni, ar em shoot video. Tæ pynyoo i phi em ni, ada i ko da dep chat ka. Tæ ni sitol ni, tæ ni steam wan o ni ilis. Tæ kamni he, tæ next time wan u pynyoo recipe phi, comment wan da kwah recipe phi yong ani leh. Tæ du kamni hi. Tæ comment ne nga em mo tip, wa tip ka ilis ar em mo, tæ sñiawbha comment wan yow tip mo. Tæ khublei chibun waroh tu da pait kani video. Tæ sñiawbha